Yun. Happy Sunday, guys. So, pa-slab na kami, guys. Slab na to, guys. Yun. Makanilya ko, guys. Megas na yun. Megas. Yun, guys. May palitada na rin dito. Yung iba wala pa. Yan. Palitada na rin. Yan, meron na rin. Slab na to, guys. Yun. Konting mga singit-singit na lang yung popormahan. Tapos, akit tayo dito sa taas. Akit tayo sa taas, guys. So, yun. Ayun, guys. Slab na to, guys. Yan. Konti na lang ulang. Slab na. Yun. Ang gawa namin, guys. Konting retouching na lang. Tapos bakal natin sa slab ulit. Yan. Update ko kayo sa panibagong video ko, guys. Peace!